Gqolo nokonyuka amanani wolosuleleko lwe-COVID-19 kwingingqi yeGarden Road. Ukukhawulelana noku, umphathiswa udibene neziphathamandla zoomasipala balapha ngenjongo zokugwadla iqhinga lokubhunca kulo bhubhane. Ukwandwendwele amaziko ezeMpilo kwaye uza kuthi thaca ingxelo kwibhunga likazwelonke elijongene nokulawula le ntsholongwane ukuze lithabathe isigqibo ngezithintelo eziza kumiselwa. The trading hours with alcohol, curfews. Then there's also been a concern because at this point there's a lot of movement between Eastern Cape and Western Cape. What needs to be done, how to screen people and so on, so that we manage the situation. All of that is something that will need to be properly discussed. Indawo zikamasipala ezifana namabala kunye namaholo sele zivaliwe kwaye yonke imisitho etsala inginginya zabantu ayivunyelwanga. We can't stop people from moving. People can continue to visit, but they must understand that the visit at the moment, there's nothing that says stop visiting such a district. Ukhabazela uyibethelele eyokuba le ayiyomfazo yazibhedlela kuphela, koko uluntu kufuneka ludlale indima yalo. Woleke ngelithi ichiza lingafumaneka kunyaka ozayo, nto leyo ethi abantu mabanxibe izikhuseli zobuso, bagcine umtyhi phakathi kwabo, kuhlanjwe okanye kukhwitshwe izandla rhoqo. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi, eGeorge.